cuando sacabas de tus papas en el salón de clases. Oye, ahora sí voy a sacar mis papitas. Ay, qué rico. Oye, Luis, ¿qué estás comiendo? Ay, ¿me das una? Ándale, por favor, por favor. Ay, no, Luis, no te puedo dar porque tú siempre vas de chismoso y todos me van a pedir. No le digo a nadie que trajiste papitas. Bueno, solo una, toma. Sí, gracias, ay, sí. Luis, ¿estás comiendo papitas? ¿Me das una? Nada, no estoy comiendo nada, Mariana. Ya, ándale, por favor. No te voy a dar de mis papitas, ¿sí? Ah, bueno. Profesor, disculpe, ¿se puede comer dentro de clase? No, Mariana, sabes que está prohibido comer dentro del salón de clases. Ay, es que mire, Luis. Cállate. Toma. Uy. Gracias, sabía que me ibas a dar.